lo. Takut bener lo. Sama siapa dewekan baik? Iya, dewekan. Ngajak siapa? Murita dari mana? Ceritanya dewekan baik nih. Dari rumah kok, iseng ceritanya pengen main ke rumah Empok. Terus lewat ke sana tuh yang ada rumah kosong. Sebelumnya kok, ya Sebelah Allah. mana? Di situ. Oh, di ujung. Iya, emang kok nggak tahu di situ. Ada. Bayangan putih-putih kok. Rambut saya pada berdiri semua, ya Allah kok. Serem amat jadi pada bangun semua ini. Ya Allah, itu emang rumah kosong udah lama itu kok. Udah lama juga tapi nggak pernah lewat situ. Saya juga Takut. Baru ini, kayaknya bulu pada merinding. Serem, bayangan putih-putih. Saya jalan terburu-buru. Bener apa Morita kalau ngomong? Ah, Bener kok. udah jadi takut Ah, tidur ngapain, dewekan. kok? Si Rodie sama si Rita lagi cerita hantu, ketakutan. Pada takut. Babe pura-pura jadi hantu nih. Biar dia takut, ntar kalau dia takut, dia pasti lari ke Babe, meluk Babe. Rumah Porodia kali ada kali di rumah kali ya. Aduh, kalau ono kali Porodia tuh ada di rumah tuh. Aduh. Mudah-mudahan ada nih mukenanya nih. Biar Porita sama Porodia takut. Disangkanya Babe setan. Dia takut, ntar dia langsung pada meluk Babe. Aduh, mantap. Mau kemana itu? Aduh, ya, enggak, Babe. Apa lagi? Ini apa ini sarung, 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 sarung. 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 Orang mana kayak mau kena nya itu mah? Bukan, sarung, sarung Babe ini putih. Ini mah mau kena, Be. Sarungnya, sarung, sarung. Kagak mungkin ini mah mau kena. Emang mau kena ini mah kayaknya dah. Coba lihat dulu dah. Kayaknya mau kena ini mah. Iya, ini kan Babe mau ke pengajian, mau ke majelis taklim. Heeh. Ada ibu-ibu mampir, katanya mau sholat, tapi kagak ada mukenanya. Ini Babe mau kasih ke sono. Emang begitu? Iya. Udah. Udah, diem. Ya. Ya udah, ya. Roman-romannya mah kayaknya nih aki-aki bohong nih. Bohong emang ini kayaknya. Tumben-tumbenan nih ngaji bobo mau kena. Biar mantepin. Perasaannya kayaknya kagak enak ini. Pasti ini mah babe bohong nih. Biar ntarnya cari tahu deh. Aduh, Porodia sama Porita lagi ngobrolin apa, kayak pada lagi ketakutan ini. Ah, bener-bener nih. Ntar kita takut-takutin aja ini apa ya? Gimana ini? Ngobrolin apa itu? Kita takut-takutin aja sekarang ya. Kayaknya mah bohong nih. Aki-aki bohong rasanya. Biar mantepin, emang kudu dilonok ini. Kudu dilihat. Soalnya artinya nggak enak banget ini. Kudu dilihat emang. Oke. Pasti Porodie sama Rita pasti ketakutan dia nih. Babe pura-pura jadi setan. Asal jangan jadi setan beneran. Korita, ngomong-ngomong lapar ini perut ya dari tadi kongko baik. Ini perut berat. Aduh, kayaknya lapar banget. Dah, Tuh, atau tambah stop stop tuh. kayaknya Nah, makan biji bakso aja dah. Korita mau makan bakso? Boleh kalau lewat mah tuh tukang bakso. Mana belum lewat-lewat. Mana dia tukang baksonya ya tak-tak doang kelihatannya. Iya. Udah serem jadi setan saya. Nak-nakutin Porodia ini. Bang, bakso bang. Ya. Bikinin 2 mangkok ya bang ya. Udah apa baik campur-campurin situ. Pedes enggak? Aduh, setan, sialan. Babe mau nakut-nakutin Rodie sama si Rita. Ternyata ketemu setan beneran. Kurang ajar setan. Aduh. Mau nakut-nakutin Porodia sama Porita. Bener-bener ketemu setan beneran ye. Aduh, primen dia ya. Ketemu setan beneran. Aduh, payah ye. Mana ya aki adanya tuh ya? Cariin kagak ketemu sono, kagak ketemu sini, kagak ketemu. Kemana ya? Bobo mau kena itu. Curiga nyaman. Dia bawa. Setan! Setan! Buset. Ya Allah, itu apaan tadi ya? Ya Allah, nyampe kaget. Serem banget, nyampe pada merinding. Itu apaan ya? Aduh, aduh, aduh. Udah dah, nggak jadi musuhin Babe dah. Biarin Babe pada makan kelar, gua bodo amat. Udah, mendingan yang mati bae dah. Setan bukan nih? Oh, ini tadi ya? Iya. Wah, Lu, Ul. iya. Suwe banget lu. Gua kata kali setan beneran. Iya, Be. Sama, Be. Saya juga kaget banget kirain setan beneran, Babe. Lu mau ngapain? Pakai pura-pura jadi setan lu mau ngapain? Itu mau tadinya ngintip Porita sama Porodia. Kenapa Porita sama Rodia diintip? Nyamain-nyamain gua aja Iya, lu. aduh, kirain Babe nggak ngintip juga. Oh, Babe ngintip juga ya? Iya, gua pikir masih biar si Rodia takut sama gua, si Rita takut sama gua, biar ada setan, biar gua ntar dipeluk. Suwe banget lu. Nah, Ah, udah salin ya. lu. Ya udah. Udah ntar kita ngintip lagi. Ya. Tapi jangan berisik lu. Ya, udah salin. Ya, ya, ya. Udah ah, makan baksonya ah. Udah buang ke sana Udah kenyang. Rasain lu. Beh, kesiram untung lu kesiram. Babe mah kagak. Buang juga lah Rasain sisanya. lu, Ul. Paul kesiram. Hihi, ngintip Rodia Paul kesiram, babe mah enggak. Disiram juga. Gua pikir si Paul doang yang kesiram, babe juga kesiram. Aduh. Ya, suara siapa sih? Oh, jadi ini dia keroknya berdua nih, nakut-nakutin kita ya. Jangan tadi saya di sana juga dia kali. Iya, emang ini dia nih. Paul sama Babe ya. Kagak jadi Banget dah, Babe.